Toupa kiang a panpihna i ngen di. Toupa, hun hoihte non pia, khovel a buaina tuamtuamte kal ah tuni takin a, nangmah la tungtawn a, ahihkeileh thute tungtawn a nangmah bia, nangmah thupina pe thei ding a ka hinnate uh non hoihsak lai ziakin na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Toupa, nangman ka lasak dingte uh, ka thugen dingte uh Toupa nangman panpih inla, koute a ding a vualzawlna ahihkeileh a zatu ahihkeileh a gente a sate mahmah ding a hamphatna punna i theih dingin a Toupa tuni tak ka hun zat ding khempeuhte uh ahihkeileh a mimal mahmahte Toupa nangmah khut ah kon lan uh ahi. Ka hun zat hun sung hon ompih inla, buaina omlou a ka hih ding bang takte uh hih theih dingin a hon ompih in, chi'n hon ngen in Toupa Jesu Khrist min kong thum ahi. Tuni takin a Toupa'n hun hoihte hon pia a, paungaihna zang a na ngaite bang ahihkeileh mobile phone a online tungtawn a na ngaite hitaleh, ahihkeileh thil tuamtuam zang a hiai na en kha khempeuhte, a masa in a noute tengteng nitak pha, nitak pha ka hon chi a. Mi khenkhatte a dingin a tuni tak nitak pha hi ahi khol het kei maithei a. Ahihhangin a Toupa'n nang hinna hon pia, damna hon pia, amah bia, amah phat a, amah thupina pe thei lai ding a nang hinna hon hoihsak lai ziakin a tuni takin a eite a dingin a nitak pha hi mahmah hi. Tuni takin a thil khat kon ngen nuam a, i lungsimte hong in a, i haksatna ahihkeileh i lungkhamna, i mangbatnate tengteng lakhia in a Toupa hon houpih theihna dingin a i lungsimte hong in a, tuni takin a Toupa phatkhawm le i chi a. I la biakna masa dingin a, Van a Pa aw, nang kong pahtawi uhi chih la in a, Toupa thupina pe in a, Toupa bia le i chi ahi. Van a Pa aw, Van a Pa aw, nang kong pahtawi uhi. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uhi. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uhi. Hong it ung, hong bia ung. Hong it ung, hong bia ung. Na mai ah hong kun ung. Na mai ah hong kun ung. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uhi. Nang kong pahtawi uhi. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. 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 Mawhna pan nong sawp a. Mawhna pan nong sawp a. Kha Siangthou nong guan zo. Kha Siangthou nong guan zo. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Na min hong liansak ung. Kha Siangthou lamdang hehnempa na hi. Lamdang hehnempa na hi. Kha Siangthou lamdang hehnempa na hi. Kha Siangthou lamdang hehnempa na hi. Ka lampi nong hilh a. Ka lampi nong hilh a. Ka sungah nong teng zo. Nong teng. Kha Siangthou lamdang hehnempa na hi. Dang hehnempa na hi. Chronicle laikhak khatna, bung 16, chang 23 apan 25. Leitung luahte tengteng aw, Toupa pahtawi in la sa unla, nitengin a hotdamna thu theisak un. Nam chih lakah a thupi dan gen unla, mi chihte lakah a thilhih lamdangte gen zak un. Toupa lah a thupi a, nakpi mahmah phat ding ahih ziakin, pathian tengteng sanga kihtak ding ahi. Toupan thupina tang hen. Lungsim leh aw toh Toupa phat ning, ka khelhna teng aman la mang hi, a min siang phat un chih la in a Toupa biakna i sunzom lai ding. Lungsim leh aw toh Toupa phat ning, ama tungah kipak ning. Ama tungah Jesu Khrist in i khelhnate a la mang a, tua hehpihna ziakin a, hehpihna kong lianpi tak hon kihong a, tua pen mi khenkhatte a ding hilou in a, nang leh kei a ut peuhmahte a ding a tua hehpihna kong kihong hi ahi. Tuni takin a unau, nang hiai hehpihna mi chih a ding a hong ahih lai in a, tua sapna aw nem, hehpihna sapna aw nem nang na za hia? Ahihkeileh tua hehpihna mansuah ding na hi hiam? Hiai lungsim nei kawm in a tuni takin a i thute in a late sakhawm lai ding a, tun a hehpihna kong kihong hi, mi teng leh nam chih ta ding in a, a thute ngaihtuah in a, i Toupa kiang a thum kawm in a late sa tou lai ding. Pastor Thangminlun a hun hon zang ding ahi. Pathian in hun hoihtak hon pia a, tuni tak a amah biak khawmna, Pathian phat khawmna hun Lamka North Division Choir te makaih a zang thei a i om manin i kipak mahmah a, Pathian tung a kipahthu ka gen masa hi. Huan a biktakin a Lamka North Division apan a heutupa DS Reverend Thangkhangin leh heutute deihsakna tangin a tuni tak hun hiai ah hamphatna thupitak zang thei ding a ka om a, amaute tungah leng Pathian minin kipahthu ka gen ahi. Tuni takin hun tomchik ah hun dang ah i heutute'n a Pathian thu, Laisiangthou thu hon sutpih bang ua, sut lou a hun tomchik sungah biakna toh kisai, biakna i chih gingtute adinga galvan hoih mahmah, gingtute adinga galvan manpha mahmah ahihna toh kisai saulou chik a en dia kisa i hi chih mipite, a ente koipeuhmah ah hiai thu na ngaite zak dingin ka hon gen masa ahi. Laisiangthou Pathian aw i ngaikhe pah ding a, huai zoh chiangin a i thugen ding i lut pah di. Laisiangthou tuni tak a ding a i tangtel Chronicle nihna bung 20, tang 21 leh 22 ahi ding a. Huan a Mika laibu ah, Zawlnei Mika laibu ah bung 6-na, tang 6 apan tang 8 tan i deih himahleh tang 8-na kei hon sim ding ka hi. Hiai ah, a masa i sim ding, Chronicle laibu nihna, bung 20, tang 21 leh 22, Pathian aw i na ngai ding. Mipite a hanthawn khitin, sepaihte ma ah pai kawm a, Toupa pahtawina leh a siangthou kilawmdan phat dinga lasami dingte a sep hi. Aw Toupa kiangah kipahthu gen un, a chitna lah tangtawnin a om sin ngala chi un, a chi hi. Huan, la a sak ua a phat tak un, Amon suante, Moab suante, tanga mite, Judate sual dinga hong kuante guk tan ding mi Toupan a koih a, a vual lel ta uhi. Mika laibu, Zawlnei Mika laibu, bung 6, tang 6 apan tang 8 i deih himahleh tang 8-na kia ka hon simkhe ding. Aw mihing, a hoih nang a hon ensak ta hi. Toupan nang a hon phut bang ahia? Diktaka hih leh hehpihna it leh na Pathian toh kiniamkhiaka tonkhawm ahi kei maw? A thu i sim Toupan i tan chiat a dingin a hon vualzawlsak ta hen. Tuni takin, den a i gen bangin a, biakna, la a phatkhawmna hun i chi a, hiai a i biakna i phatkhawmna pen bangchibanga phatuam a, bang a kizang hi hiam chih tampi gen louin leng i chet vek tak uh ka gingta ahi. Nikum sungin a i saptuam pumpi in a, EBC in a, hiai biakna toh kisai thupi in a kum khat i gen a, gen khit zoh louh ding thu ahi himahleh, tuin leng hiai ah saulou chik gen beh leng ut i hi. Robert Webber kichi, America gam a ding a theologian minthang mahmah, a laibu gelh tampi tak a om a himahleh amah a minthanpih khol diak, Worship, The Early Church kichi bang, ahihkeileh Worship Old and New kichite bang, hiaite tungtawn a minthang mahmah hiai mi in a, amah theologian, pastor leh teacher, author leh hi, mi thupi mahmah in a a gen bang hi hiam i chih leh, thukhun lui hun in a biakna kichi tuh pemkhiakna masa ziak a biakna ahi a. Himahleh thukhun thak hun a biakna i chih chiangin a, Khrist in a mikhial mangthang dingte khelhna sal apan a pikhiak, a suahtaksak ziak a biakna ahi, ana chi ahi. Huaiziakin a tuniin nang leh kei hiai thukhun thak hun a om gingtute adingin biakna pen bang ahia, bang ziak a be di ka hia chih kidot sangin a, bang ziak a Pathian be lou thei di ka hia chih pen i kidot tuak hi zaw in a ka ngaihtuah ahi. Huaiziakin thukhun thak gingtute'n, eite'n a Khrist in khelhna apan a hon suahtaksak ziakin Pathian i biak ding ahi chih hi i theih masak dingin a deihhuai ka sa mahmah ahi. Na hinkhua, ka hinkhua, mimal chiat in a kivel thak lehang, ki en thak chiat lehang bang i bang a. I pian tung apan in a i khosakna, i nek i tak a, i khosakna bangkim a en tou lehang, tu hun chiang tan a hon pipa Pathian in a hon pi dan. Bangchin a Pathian kiang a kipahthu i gen a. Hiai tan a hon dopkangna ah, hiai tan a vualzawlna thupi tak a hon piak lai in, Pathian kiang a bangchin a kipahthu na gen a. Bangchin a Pathian kiang kipahthu ka gen a. Huaite ziakin Pathian ka bia kha hia, huaite ziakin Pathian kiang kipahthu ka gen kha hia, chih hi. I kivel a, i kingaihtuah mahmah dia poimoh ahi. Hiai a i theih dia poimoh nawn tuh bang hi hiam i chih leh, i tung a a hoih mahmah Pathian, i tung a i tanvual louh vualzawlna hon pepa Pathian, huai bangchin a a hoihna i pe thuk thei dia. Thilpiak in maw, ahihkeileh nasep in maw, hiaite tuh ei a ding a thil baihlam hilou ahi. Himahleh thil baihlam tak leh thil hoih mahmah ei a ding a i piak thuk theihna om tuh biakna ahi. Pathian kiang a kipahthu i gen theihna, Pathian i tung a a hoih mahmahna i thuk theihna om sun tuh lungtang tengteng toh i biakpiakna huai hi ahi. Huaiziakin tuni in na hoih sep leh thilpiakte a baihlam dan in i ngaihtuah kha sak, himahleh huaite sang a baihlam zaw i lungtang tawng apan a phatna, i lungtang tawng apan a luangkhia biakna toh Pathian i biak a i phat leh, huai tuh ei a ding a a manpha, a nuam leh a poimoh penpen khat hi ahi. Huaiziakin kei mahmah bang, ahihkeileh nang mahmah leng hi, kingaihtuah lehang, i phu zah sang a thupi zaw hon vualzawlpa Pathian ahih lai in, a hon vualzawlna, a hon pina, a hon makaihna tampi tak i tan nung in, huaite i hamphatna pen mu khalou, i hamphatna pen thei khalou i hih khak leh, tuni in mi tampi in hiai hun deih a, hiai bang hun zang ut a, be ut a a om lai a be theilou tampite lak ah nang leh kei tuh mi hampha i hih manin, phatna, biakpiaknate pia in a, i hihna bangbang toh, i hihna tengteng toh, Toupa dia gimlim leh namtui in a, biakpiakna lan khe lehang, huai tuh Toupa a dia i hih theih, i biakna ding san leh i biak louh theihlouhna ziak hi ahi. John MacArthur, hiai leng mi minthang mahmah, Christian tu khang a omte a ding in a theihlouh theihlouh mi khat. Pastor leng ahi a, laibu leng tampi a gelh a, evangelical heutu lak ah tallang mahmah khat ahi. Aman a gen bang hi hiam i chih leh, biakna i chih Christiante a ding a, biakin a biakkhawmna tan lel a khawlsan mai theihlouh thil hi poimoh penpente lak a khat ahi a chi ahi. Huaiziakin a unau tuni in, hiai i theih dia poimoh tuh bang hi hiam i chih leh, i biakna pen, biakin a i biak theihlouh lai in, biakna pen bei ahi zenzen kei a. Biakin a ahihkeileh a pawlpawl a, a saptuam saptuam a, i biak khawm theihlouh lai in, i biakna pen bei hilou in a, mahni hinna chiat a, Pathian na tung a hoihna, Pathian ka tung a hoihna, Pathian i innkuan tung a hoihna, Pathian i chi leh namte tung a hoihnate ngaihtuah kawm a, biakna pen khawl thei maimai lou ahi chih i theih ding a poimoh ka sa ahi. Hiai i gen nop bang hi hiam i chih leh, i Laisiangthou simna en lehang, Mika ah bung 6 tang 6-na apan i et suk leh, biakpiakna ah kithoihna leh pumpiakte ah Pathian biakna bukim hilou ahi. Huaite tuh Pathian kipahpih lam hilou ahi chih chiangtakin a Laisiangthou i mu ahi. Haltum thillatte, bawngnoute, belamte, ahihkeileh sathaute, huaite ah Pathian a kipak kei chih i mu ahi. Bang toh ahia Toupa ma kong pai ding a, Pathian tungnung ma ah ka kun ding. Haltum thillatte, bawngnou kum khat a upate toh amah ah kong pai dia hia? Toupan huaite kipahpih hilou ahi. Toupa huaite a kipak hilou ahi. Thillatte, mi hih bangbang a hihte, limchin biaknate ah Toupa kipak hilou ahi. Huaiziakin gingtu khat in a i theih dia poimoh mahmah tuh, nang a suak, mi a i va copy hilou, mi a i laksawn hilou, nang a kei a hong suak hia? I kipahna, Pathian i tung a hoih i sakna, Pathian ei a ding a manpha i sakna, a nasep, a thilhih, huaite tungtawn a i hinna apan a hong pawt khia, huai ahi Toupa'n a lamet. Huai tuh biakna diktak hi ahi. Mi hih bangbang hih a, mi chin bangbang a ching, huai in a Pathian kipaksak lou hi ahi. Huaiziakin tuni'n ngaihtuah mahleh hang. Tang 8 ah hon gen suk a, Toupa hon phut bang ahia, a chi hi. Gimlim sathaute toh biakna maw, ganta sisan toh biakna maw, ahihkeileh thil tuamtuam, halmang thillatte a biakna maw, hilou, hilou. Aw mihing, hoih nang a hon ngiat, a hon ensak, huai tuh bang ahia chih leh, Toupa nang a hon phut tuh, diktaka hih leh hehpihna it. Diktaka hih. I hinna ah, Pathian bia, biakin a be khawm, a nuam a. I phat khawm a, i heutute'n a, biakna makaite'n a tu leng la in a phat khawmna hon makai ua a nuam a. Hinna a thaksak ahi. Himahleh, hiai ah diktaka hih leh hehpihna it. Pathian in a biakna a hon ngiat pen zaw, la a phat a, biakin sunga, ahihkeileh hall sunga, ahihkeileh program khat ah chihte sanga poimoh masa penpen tuh, na hinna ah, ka hinna ah, Toupa biakpiakna, Toupa zahpiakna, huai i luankhiaksak masak poimoh ahi. Paunakte, bung 23, tang 26 a en leteh, ka tapa, na lungtang hon pia in, a chi hi. Halmang thillatte hi nawn kei a, bawngnou kum khatte hi nawn kei a, belam pate hi nawn kei a, sathau gimnamtui buahte hi nawn kei a, na lungtang, ka lungtang ahi tuni'n Toupa'n a hon ngiat. Huai banah, i et nawn leh, Tanchinhoih Matthai gelh bung 22, tang 37 ah, lungtang ahihkeileh kha, ahihkeileh lungsim tengteng toh, a chi hi. A hon ngiat pen tak tuh, lungtang, na kha, na lungsim, na ngaihtuahna tengteng, huai na omdan tuh, i hihna bangbang, i hihna tengteng. Khrist in khelhna apan hon tatkhiak zoh laiin, diktat taka hing ding, ama deihna banga hing ding a hon lamen a, huai hinna ah diktatna toh Khrist i biak ding ahi. Hihna bangbang toh i chi a, khamtheih toh, nekguk takguk toh, Toupa biakna pen Toupa'n a kipahpih kei ding chih chiangtak a i theihsa ahi. Himahleh i hihna, diktat zoulou kawmpipi himahleh, Khrist thilhihtheihna toh, kithoihna set det ding Khrist in a hon bawlsak, huai kithoihna zanga Pathian i biak ding Toupa deihdan hi ahi. Hebru pau in a Shema a kichi a, sappau a hear, za chihna ahi a. Hiai Shema kichi tuh, Judate paidan a, Judate'n zing leh nitak teng a Pathian biakna ah a gen khawm uh, a sak khawm uh hi gige ahi. Amau a dinga a poimoh mahmah, hihlouh theihlouh, ni khat a nih vei zing leh nitak a a hihlouh theihlouh, huai hi ahi. Ei a dingin a bang ahia leh i chih leh, Pathian biakpiakna, na hinna toh, na kha tengteng toh, na hihtheihna tengteng zanga biakpiakna pen a kibang a, zing leh nitak a recite gige, gen gige, sak gige, a kibang hih gige chih hilou in a, Pathian na tunga hoihnate thei kawm a, a hun hun a na hih huai Toupa hon ngiat ahi. Huan ei zawhna dia gen nop bang hi hiam i chih leh, Chronicle a i simna pen a en lehang, hiai biakna pen gingtute a dinga vanzat poimoh tak, vanzat manpha tak ahihna chiangtakin a, a kimu thei ahi. Hiai biakpiakna, phatna, gingtute a dia galvan, i galzohna ding, i galdouna dinga i zat ding ahi laiin, sepaihte a dinga thau a tawi ua, ei gingtute a dingin a biakpiakna, phatnate i galvan ding ahi laiin, a zang siam kitam lou mah bang ka sa ahi, kei tel in a. Hiai ah i muh theih bang hi hiam i chih leh, Pathian i biak a a lungkim nak leh a betute a dingin a damna a tun ahi chih Laisiangthou ah i mu ahi. A ban et suk leh, hiai ah Jehoshaphat leh a mite galdouna i mu a. Huai amaute galdouna a galzohna thuguk uh bang a, hoihtakin a na sut thak le uteh, Chronicle nihna bung 20na ah a vek a sim manlou hihmanin ana en thak le uteh. A galzohna thuguk uh tuh, galvan temsaute, teipite, thaute hilou in a, Pathian biak a Pathian phatna ahi. Lamdang mahmah chu. Pathian phat a Pathian biakna pen galvan a zat theih ding mah hia chih na gintak kei leh, en thak le uteh, ana sut thak mah le uteh. Hiai ah, a galte uh et a leh bang om hiam i chih leh, mi tam petmah a tam ahi uh a chi ahi. Mi tam petmah a tam. A gal matawng ding a a zat uh, biakna makaite, gingtute, Pathian be dingte, eite. Galdouna a matawng ding hi i hi. Muhtheih galdouna a i vanzat ding ahi ding a, muhtheihlouh galdouna leng i vanzat ding ahi, biakna mah hi thouthou ahi. Gingtu na hih leh, gingtu ka hih leh. Khrist zuite ading in a hiai tuh a lou theilou hi gige ahi. A vanzat uh biakpiakna, late sa a, kikou a, awte suahkhiak chiang un, gal zohna, huai a Pathian amah leh amah kihih thupi in, gal hat ziak a, temvai siam ziak a, thal hat ziak a, chihte hilou in a, Pathian in a thupina huai a a musak ahi. Huan a, Thukhun Thak a, Nasepte bung 16 a en leu teh tang 25 apan 28 na sim tou uleh. Peter, hilou, Paul leh Silas. Paul leh Silas te, suangkulh a a om lai ua thiltung na mu ding uh ahi. A lamdang mahmah tuh, suangkulh tawng a, a sung tawng a, thum a, la sa a, Pathian a phat lai un, zin hong ling a, a kolbutte hong kiphel a, kongkhakte hong kihong a. Huchiin a suangkulh vengpan a hon phawk in, lau in, a mi ven teng taimang man di a sak ziakin amah leh amah bang kithah a sawm zezen ahi. Pathian in a zat mahmah galvan gingtute ading a a hon piak hiam mahmah, hat mahmah tuh biakna, Pathian phatna hi mawk ahi. A ban i et suk lai a leh, Vaihawmmite, bung 7na a en leu teh tang 21 a, huai chauh a i en zual ding a, bung 7 hoihtak in a na sim suk leu teh. Gideon leh a mite gal zohna. Gideon leh Vaihawmmite a i et leh, Gideon leh a mite galdouna i mu a, huai ah bang om hiam i chih leh, aman a galdouna ah a vanzat tuh bang hi hiam i chih leh, aman leng Pathian biakna mah ana hi ahi. A mite toh hoihtak a ki-organize in a, a bung pumpi sim manlou di ahihmanin, tang 12 et leh, a galte uh sim seng lou a tam ahi a chi ua. Huan a, tang 3na a sina en leu teh, a sepaihte mi a tamdan 32,000 a pha ua. Huan a, a lau a kik toh, tuidawnna a etchetna ah, huai ah a chinglou toh a kigawm in a, mi 31,700 te a kiksak a, mi bangzah toh galdou dingin a kuan a i chih leh, mi 300 toh ahi. Mi 300 kia toh, mi sing val, 32,000 toh kuan khe masa himahleh, a taktak a galdouna mun ah mi 300 kia toh a pang ua. Huai leng bang hi hiam i chih leh, a thu omdan nal hoih ka sak mahmah hiai ahi. Kulh kim ah michih amau panmun chiat ah a ding vek ua. Huchiin sepaih tengteng a tai ua, a kikou ua, a chi ahi. Amau hihtheih bangbang in a panna mun chiat uah pang in a, Pathian leh Gideon adingin a chi a, a kikou chiang un galte zulmang uh ahi. Huai omdan tuh bang hi hiam i chih leh unaute, tuniin biakna, Pathian lungkimna tuh ei ading a galvan hoih penpen, gingtute adingin ahi ahi. Huaiziakin biak a om pen Pathian ahihmanin, nang ut dandan a na biak pen ama deihdan hi khollou thei ahi. Ama deihdan leh ama ngiat om ahihmanin huai danin bia lehang i damna ding ahi. Innsung galdouna hi hia? Na tate toh kal a galdouna hi hia? Na pasal toh na zi toh kal a douna hi hia? Hiai ah natna hi leng khovel pumpi na dou, huai dou lellel leng i hi. Gal dang leng midang i tuam dungzuiin, i mimal ah i dou leng tampi tak a om ding. Huaite zoh theihna om tuh maw bang a unau, Pathian biakna, Pathian biakpiakna ahi chih tuniin a hiai a thakin a phawk leng uthuai ka sa mahmah ahi. Huaiziakin biak a ompa deihdan a na biak khak kei leh zaw a belou toh kibang na hi. A limching maimai toh kibang hi ding i hi. Huaiziakin Toupa hon phut leh a deih tuh lungtang tengteng, i hihtheihna, i hatna tengteng toh amah biak ding. Huai ding tuh a poimoh penpen ahi. Huai ding a i lungsim tengteng, i hatna tengteng toh i biak theihna ding a, a inzin, i sunglam ah a hon sawntu ding Kha Siangthou nasep na sung a a om kei leh zaw, tuniin A. W. Tozer in a gen bangin a, mi biakna a nuamsa theilou leh lunglut zoulou a om leh zaw, vangam a pai dingin a ki-ready nai kei chihna hi a chi. Huai ah nuamtak leh lunglut tak a Pathian i biak a, i phat a, i galdounate tung a i vualzoh theihna dingin na sung ah, ka sung ah a hon sawntu, a engine bupi, Kha Siangthou nasep a om masak a ngai ahi. Huaiziakin, biakna kichi ei gingtute ading a vanzat poimoh mahmah, Laisiangthou a i muh bang a galzohna vanzat, hiai zang siam ding leh hiai zang manpha dingin gingtute, tuni in unaute, Khrist a ka sanggamte, hiai thu zate tengteng ka hon ngen ahi. Huai zang dingin a kisa chiat leng ka chi ahi. Ka zohna dingin a, biakna makaitute hong ding uhen la, hiai ah John Piper in a gen, Thukhun Thak biakna ah thil teng a kikhek zou vek ta. Biakna mun a kikhek a, a hun leh dante mimal lungtang sungah ahih banah, Pathian ni biakna kia hilou in, hun teng biakna ahi zaw ta hi. John Piper, pastor leh author, theologian minthang mahmah, aman ana gen hiai ahi. Aman ana gen hiai ahi. Thukhun Thak hun ah i biak dan a kikhek ta, i biakna mun a kikhek ta, thillatte toh hi nawnlou in, na lungtang tengteng toh Pathian na biak ding, na lungsim tengteng toh Pathian na phat ding, huai tuh Toupa hon ngiat ahi. Huaiziakin, biakna, biakin sunga neih, ahihkeileh mite hih banga va hih zual lel hilou in, mimal chiat in a, mahni panna mun chiat ah Gideon leh a sepaihte bangin a, inn inn ah, i mimal omna mun chiat ah i pang ding a, Pathian be khawm in, Pathian phat khawm lehang, gal douna ah vualzohna ei a hi ding ahi, Toupa thilhihtheihna toh, chih tuni tak a i kichial nopna leh i gen nop hi ahi. Toupan galzohna hon pe thei ahihmanin, galvan hoih penpen, gingtu nang leh kei a ding a galvan manpha penpen, hiai biakpiakna nakpi taka uang bawl a Pathian be lungkim dingin, a thu i gente toh, a zate tengteng Toupan i tan chiat a hon vualzawl sak ta hen. Ka hondampa hon pi ding nai gige, a ang sungah hon sel ding, Toupan hon sel ding ahi. Galdouna a mun ah, lauhuaina mun ah leng Toupan hon humbit ding ahi, a ang sungah. Hiai la toh Pathian phatna i nei khawm di. Pathian i phat khawm ding a, ka hondampa hon pi ding nai gige, a ang sungah hon pom ding ahi chih la toh, huai i hun zoh zoh, kei zohna hong hi ding ahi. Hondampa hon pi ding. Ka hondampa hon pi ding nai gige, tung kei hon tung, ka bit kei ka bit, huihpi vuahpi pan kei hon sel ding hi. Pan kei hon sel ding, a ang sungah hon pom ding, a ang sungah hon pom ding, a ang sungah hon pom hen. Tun a unaunu i Mamboi in a Toupa phatna la hon sa ding a, tua zoh chiangin a i la biakna i sunzom lai ding hi. Tuni tak a kon la sak ding ahihleh, a la min Amen chih ahi a. Hiai la ahihleh, dena i thugen in hon gen mah bangin a eimah i hihna bangbang a Pathian mai a kipumpiakna, i kilatkhiakna la hileh ka chi a, Pathian min thupina dingin a kon sa ding. Sin neu pan i na luai nau bang hong ne. Toupa aw, zin mang vang nang ngil in te. Len mual khup zong hatna toh na mel hon musak in. Dan a huipi hong nawk zong, lailung muang a sam bang zal ding lau kha, mu bang leng in, lou bang hong vil in aw Pa, suan ding neilou kei lel, aw lamdang, phulou non vualzawlna, hinna damna non piak vang thupina kong pia Toupa, hon ngai veng damna leh hatna hon pia, lalna thuneihna tengteng nang tang in. Amen. Puak sing bang lel ing ngaihtam ka sialna, lunggel huiva bang leng zang na lai khun pan ka tam ka lou. Zaila nawi kha zel ing hon nem in. Pa aw, kei mi bang thumna, chik leh dai bang theng thei di hiam Pa aw, hai bang a na ngak den ning e maw Pa aw, suan ding neilou kei lel, aw lamdang, phulou non vualzawlna, hinna damna non piak vang thupina kong pia Toupa, hon ngai veng damna leh hatna hon pia, lalna thuneihna tengteng nang tang in. Amen. Mangbang lungngai hong len kigen Pa aw, nang a lou muan ding omlou sim leitung a, aw ka lungsim. Nang a khosak aw Papi tu bek, lam mangthang kem Pa zan sawm, lunggel hui bang mau veng sung mang lungtu nemtu dingin ka tong hong sang aw Toupa, suan ding neilou kei lel, aw lamdang, phulou non vualzawlna, Hehpihna tang ta hen. Awle, tuna i thute za a, i late ngaikhia a, thupina tan ding om tengteng Toupa i pia hi. Tuin i la biaknate sunzom tou lai ding a, i kithathou takin leh kihong takin i om lai ding a, i gam i en a, i gam, i khotang, mohna ahihkeileh khelhna toh a dim a, lungmuanna ding himhim omlou ahih lai in, ei gingtute adingin i taina ding Toupa Jesu Khrist nei i hih manin Toupa min ka phat ahi. I la biakna i sutzomna dingin, biakna la 40na, mohna toh kidim leitung nuntakna, kei lungmuanna kim theilou hi, chih la in Toupa biakna i sunzom lai di. Mohna toh kidim. Mohna toh kidim leitung nuntakna, kei lungmuanna kim theilou hi. Muanna kim theilou hi. Kei kia themnate ka nan lai ta. Kei kia themnate ka nan lai ta. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Kei koh tai ding. Oh, kei koh tai ding. Kei koh tai ding. Oh, kei koh tai ding. Ka nuntakna ken koh zong ding. Ka nuntakna ken koh zong ding. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah in. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Insak inkhang siam uh amau in. Insak inkhang siam uh amau in. Amau toh lungtuak in leng uh. Amau toh lungtuak in leng uh. Hihhang ka kha muanna a lunggulh chiang. Hihhang ka kha muanna a lunggulh chiang. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Kei koh tai ding, oh, kei koh tai ding. Kei koh tai ding, oh, kei koh tai ding. Ka nuntakna ken koh zong ding. Ka nuntakna ken koh zong ding. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah in. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah in. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Ka it ka lawmte toh nunnop manpha. Ka it ka lawmte toh nunnop manpha. Pathian thu pan lungmuanna mu. Pathian thu pan lungmuanna mu. Hihhang sihna ken ka tuah dektak chiang. Hihhang sihna ken ka tuah dektak chiang. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Kei koh tai ding, oh, kei koh tai ding. Kei koh tai ding, oh, kei koh tai ding. Ka nuntakna ken koh zong ding. Ka nuntakna ken koh zong ding. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah in. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah in. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. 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 Ka nuntakna ken koh zong ding. Ka nuntakna ken koh zong ding. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah in. Kei hong honkhia ding lawm ngai mahmah in. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Toupa kiang lou kei koh tai ding. Thou aw ka kha, kipak a om, na tanpa phatna la sa in. Biakna la 125na. Thou aw ka kha, kipak a om, na tanpa phatna la sa in. Tanpa phatna la sa in. Aman kei apan la hon ngen. Aman kei apan la A itna siamna aw man bei. Itna siamna aw hon itna i gen sim theilou ding. A itna bei ngeilou, a hon itna a tawp ngeilou ding, thulamdang i gen sim theilou ding. Tua Jesu Khrist Calvary a hon itna sim thu ahi thei kawm in a thulamdang ka gen sim theilou. Biakna la 130na i sa zom lai ding. Calvary sim thu ahi. Bang ding a Pathian ta tang khat. Mawh nei kei ding a hong si. Calvary mual, Calvary mual. Sun khua, zan khua, gel sim la. Calvary mual, Calvary mual. Sun khua, zan khua, gel sim la. Nou van angel siangthou leh Seraphim thupite aw. Sun chin Toupa nasemte leh a lungtuak a heite aw. Calvary mual, Calvary mual. Tanchin hon hilh theilou maw. Calvary mual, Calvary mual. Tanchin hon hilh theilou maw. Aw ka kha mual tu, mual minthang a. Sun chin, zan chin, va leng in. Na Toupa sing cross sunga om. Hing in na va mu ding hi. Calvary mual, Calvary mual. Tanchin hon na hilh ding hi. Calvary mual, Calvary mual. Tanchin hon na hilh ding hi. Sim leh mal, suah leh tum a mi. A khe bul a hong kun hen. A neu a lian mi tengteng in a min phatna la sa hen. Calvary a, Calvary a. Amau dia thuak tak sia. Calvary a, Calvary a. Amau dia thuak tak sia. Sun chin, zan chin, va leng in. Na Toupa sing cross tunga om. Hing in na va mu ding hi. Calvary mual, Calvary mual. Tanchin hon na hilh ding hi. Calvary mual, Calvary mual. Tanchin hon na hilh ding hi. Sim leh mal, suah leh tum a mi. A khe bul a hong kun hen. A neu a lian mi tengteng in a min phatna la sa hen. Calvary a, Calvary a. Amau dia thuak tak sia. Calvary a, Calvary a. Amau dia thuak tak sia. Mihing in a i damna ding, ahihkeileh i khotang in a, i gamsung, ahihkeileh i khovel a damna ding in a, Thil tuamtuam i zong a, ahihhangin a Toupa lou damna ding omlou ahihdan i lungsim ah i theihsa i mahleh tuni takin a thei thak dingin a kon ngen ahi. Tuni takin a i la biakna tawpna ding, ahihkeileh biakkhopna tawpna dingin a Toupa kiang a thum kawmin a, Toupa thangvan meikuang ngenin a Toupa kiang a thum kawmin a hiai la sa khawm le i chi ahi. Pathian ngaih la 215na, Thangvan meikuang hong leng in chih la in a Toupa i phat di. Tuni tak a i biakkhopna hiai zah i hun sak a. Minletna, thupina tan ding om tengteng Toupa i pia. I khelh a val lua, Toupa diklou dan om khak leh Toupa ngaihdamna i ngen ahi. Banah zingchiang nitak Pathian thutak hon gensak ding Reverend V Khamvum hi ding ahi. Pathian mai kun di. Toupa, kon ngen mah bang un a tuni tak ka hih ding bang takte uh Toupa hih khin in a, nangmah biak ding dan a Toupa kisak kholte uh Toupa, nangmah bia in a ka hunte uh ka zang ua, nangmah deihlouh dan a val lua ka hih khak om leh Toupa nangmah ngaihdamna kon ngen uh ahi. Kou nangmah deihdan a ka hih khak omte Toupa kou mimal thupina hilou in a nangman a thupina tengteng tang le chin chi'n kon thum ahi. Toupa hehpih takin a ka pai chauh na leng hon ompih inla, nangman a ka hih ding bang takte uh hih a, ka hinkhua uah nangmah mel sulang a, nangmah mel tanvaktu mimal chih in a ka hih theih ding un a, ka lasakte uh hih in a, ka thugente uh hih in a, thil bangkim nangman a hon vualzawl le chin chi'n kon thum ahi. Tuni tak a non ompihnate tungtawn a kipahthu gen in Toupa Jesu Khrist min kong thum ahi.